hubanta haganupan inang GKPS Padang Bulan Medan. Aha kabar nasiam? Pasti haganupan hita luar biasa. PA inang banta ibagas sadari on, Selasa, 16 Maret 2021, dengan tema Yesus menerima orang berdosa. Haganupan do hita mardosa, halani ai roh ma hita hubani Tuhan Yesus, halani Jesus manjalo haganupan jolma pardosa. Buka hita ma PA-ta ibagas bot ni ari on, ase paima ibuka hita, martonggo lobei hita marsada-sada i iananta bei, ase haganupan pamujionta bani Tuhan Naibata saturut hubani Tuhan Naibata. Tonggo imulai. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 451, ayat 1 tambah ayat 3. Ham do patorsahon pardalanan ni goluhku, ase ulang au tarbado. Dodingkon hita humbani ayat 3. Pasonang hita uhurta, martonggo ma hita. Sihol do uhurnami Tuhan nuan, laho mamuji pasangapkon Ham. Hanami inang GKPS Padang Bulan, sektor 1 das hubani sektor 6. Ijon do hanami Tuhan, inang na adong i kuriamu, pargogohi Ham hanami, janah pasu-pasu Ham haganupan horjanami, keluarganami pe homa Tuhan, pasu-pasu Ham. Bere Ham hubannami Tuhan hajorgitan ni angkula. Bere Ham bannami Tuhan semangat, hassi pe bani masa-masa sonari Tuhan, lang boi ope hanami bebas berkumpul i gereja. Age pe sonon pamujiannami secara virtual Tuhan, pos do uhurnami seng moru pamujiannami hu Bamu. Halani ai Tuhan, bani bot ni ari on, bani PA inang, hanami haganupan marsada ni uhur, mamuji pasangapkon Ham. Marsahap ma Ham Tuhan, bani haganupan horjanami, pamujionnami hu Bamu, ase tongtong Tuhan haganupan in pasangapkon goranMu. Tarima kasih ma Tuhan, bani haganupan petugas na laho mangidangi bani bot ni ari on, pasu-pasu Ham haganupan. Ondingi Ham hanami humbani uhur-uhur ni sibolis, janah Ham ma totap na marianan bani hadirionnami. Tarpuji ma Ham Tuhan, ipungkah hanami acara on humbani awal das hubani ujung ni holi, Ham ma na jongjong i tongah-tongah nami. Tarpuji, tarmulia ma goran-Mu Bapa. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus, hanami martonggo. Amen. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 264, ayat 1 das hubani ayat 3. Si Maria usihanku, manangihon hatamu. Sihol ma ale Tuhanku, hundul au i lambungmu. Dodingkon hita ayat 3. Retonggo ma hita. Tarima kasih Bapa na i surga bani panorang bot ni ari on, ipaondos hanami hu Bamu, halani idop pakon holong ni ateiMu do, na totap manramotkon ronsi mangiring-iring, ronsi na mamelihara pargoluhan nami, mambaen boi hanami use Tuhan, mangadongkon ibadah PA Inang sahali ibagas saminggu. Tumpaki Ham hanami haganup inang, pasu-pasu Ham, ase lewat parjumpahan nami pakon Ham bani panorang bot ni ari on, lambin toguh ma haporsayaon nami, lambin margogoh ma homa hanami mandompakkon goluh on, age pe buei tantangan pakon permasalahan, tapi boi do hanami tongtong melewati in marhasomankon gogoh na humbamu. Domu hujin Bapa elek-elek nami, firman-Mu na sihol ipaondos hu tongah-tongah nami, urupi Ham homa hanami, memahami tarlobih mangkagoluhkon, mengaminkan setiap firman Tuhan na sihol ibogei hanami, gabe gogoh, gabe semangat, laho mangkaporsayai Ham bani ganup tingki, bani ganup panorang, ase ulang ongga hanami ganggang humbani idop pakon holong ni atei-Mu. Holong ma Ham Tuhan, hanami haganupan inang on marondos hu Bamu, uhur pakon pingkiran nami, ase boi hanami tongtong fokus bani firman-Mu na sihol ipaondos hubannami ganup marsada-sada. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Ambilan banta bani panorang bot ni ari on tarsurat bani Johannes bindu 12, ipungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 8, sonon ma tarsurat bani Bibelta. Iminaki si Maria Tuhan Jesus. Onom ari nari paima Paskah ai, das ma Jesus hu huta Betania, ianan ni si Lasarus, na pinuhoan ni Jesus humbani na mate. Jadi ipasirsir sidea ma ijai sipanganon bani, anjaha si Marta do marugas, si Lasarus ma sada hasomanni na mangan ai ijai. Jadi ibuat si Maria ma sangkati minak nardus na maharga, anjaha na so maragu, iminaki ma nahei ni Jesus, anjaha jambulanni do ibahen manlapui. Jadi igoki misbo ni minak ai ma rumah ai. Sada humbani susianni, ai ma si Judas Iskariot, na sihol mantahihonsi ai, mangkatahon: Mase ma lang najual minak in harga 300 dinar, ase naberehon in bani halak na masombuh? Ihatahon pe sonai, sedo na masombuh sinarihonni ijai, panangko do ia tene, anjaha halani ia sijolom parduitan, somal do ia buat-buat hunjai. Jadi nini Jesus ma: Paturut ma ia. Ai ibahen do in sahira hubani ari pananomku. Ai tongtong do adong na masombuh i tongah-tongah nima, tapi anggo Ahu seng totap i lambung nima. Amen. Tibar jai ma dasni. Horas hubanta haganupan inang bani panorang bot ni ari on, ija pe hita marianan, jorgit horas hita haganupan. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, teks ni ambilanta on isuratkon si Johannes, ai ma na marpardomuan hubani peristiwa na ialami ni Jesus, irik homa lang piga dokah nari marsitaronon ma Jesus. Ai ma anggo isobut nongkan onom ari nari paima Paskah. Das ma ia hu huta Betania, perjalanan Yesus. Na huta Betania ai ma ianan ni Tuhan Jesus sanggah na pinapuhoni, garis miring, na ipagoluhni si Lasarus humbani na mate. Das ia ijai, ternyata sambutan na cukup bagus do ibahen si Marta pakon si Maria na bani teks ni ambilanta on. Nini ijai, si Marta sirsir do mintor marugas. Marugas untuk mempersiapkon segala sesuatu na laho ipatupa sidea hubani Jesus, pakon rombonganni bani panorang ai. Ai ma nini, ipatupa do sidearan, sipanganon. Ai na parlobei ididah hita bani teks ni ambilanta on, Marta marugas mangidangi Jesus marhitei na mamberehkon, na mempersiapkon segala sesuatu yang diperlukan oleh Jesus pakon rombonganni bani panorang ai. Pambahenan yang cukup bagus, pambahenan na cukup dear marhiteihon ni aha na boi ibahenni. Tene, pambahenan na dear, na patut siirikkononta, na patut sitiruonta. Aha do na boi ibahen hita laho menyambut, laho mempersiapkon na marpardomuan hubani parroh ni Jesus? Tene. Tontu hubanta haganupan, anggo bani teks ni ambilanta on ihatahon ijai nongkan anggo si Maria use, sobalikkon ni si Marta, si Maria ihatahon ijai, ibuat ma sakati minak nardus na maharga anjaha na so maragu. Minak nardus na lang marsampur, artini yang murni. Biasanya segala sesuatu yang murni tanpa campuran itu adalah asli dan harganya sudah pasti mahal. Tidak sama dengan minyak-minyak campuran yang lainnya. Sudah pasti mahal. Dia juga melakukan hal yang lebih besar humbani si Marta nongkan ai, halani aha? Iminaki do Jesus bani panorang ai. Ketika Yesus masuk ke rumah tersebut, maka Yesus dia minyaki dengan minyak yang cukup mahal dan berharga. Jadi ibuat si Maria ma sakati minak nardus na maharga anjaha na so maragu, iminaki ma nahei ni Jesus, dan tidak cukup sampai di sana. Tindakan Maria justru dilanjutkan dengan dia menghapus atap pe jambulanni ai do ibahen manlapui. Kata manlapui berarti mahkota yang paling berharga dari seorang perempuan adalah rambut. Makani segala sesuatu ibahen halak do merawat supaya rambutnya itu indah, kan begitu. Anggo na ubanon icet, kemudian krembat dan lain sebagainya untuk merawat dan menata rambutnya, karena itu dianggap sebagai mahkota. Tapi dalam nats kita ini, Maria justru membahen rambutni ai, jambulanni ai, manlapui minak ai i nahei ni Jesus. Roh hubani Jesus, lang adong age aha pe na ipertahankon. Datang kepada Yesus, melakukan tindakan yang baik dan tidak ada mengandalkan apapun yang dia miliki. Maka setelah minyak itu tadi ibahen hubani nahei ni Jesus, kemudian disusul dengan rambutnya yang begitu berharga, malapui Jesus bani panorang ai, malapui nahei ni Jesus. Kita bayangkan tindakan ni Marta pakon Maria nongkan ai penuh dengan kerendahan hati, penuh dengan ketulusan tanpa memikirkan yang lain-lain. Roh hubani Jesus tanpa mamikirhon na legan-legan, tanpa memperhitungkan aha do holi efekni anggo hubahen sonon hubani Jesus. Tidak ada sama sekali. Tapi betul-betul mereka mempersiapkan apa yang mereka akan lakukan. Itulah yang terbaik manurut sidea, tanpa adong pemikiran-pemikiran na legan. Sampe ihatahon ijai, sangkin aslinya minyak tersebut, ruangan mereka berada dipenuhi oleh harum dan semerbak oleh minak wangi nongkan ai. Atap minyak wangi apa pun yang paling mahal saat ini yang dipakai oleh ibu-ibu, yang kita pakai, tapi jelas minyak yang diberikan oleh Maria dalam nats kita ini jauh melebihi harga minyak pada zaman sekarang ini, minyak wangi yang sering kita pergunakan. Nah, nini ijai use na mangihut, idah hita memang sai adong do tong hun tongah-tongahta. Yang benarkah yang kita lakukan itu, na madear na binahenta ai, sai adong do tong na lang mangkarosuhkon. Bandingkon hita bani teks ni ambilanta on, bahkan bukan dari orang asing, bukan orang-orang yang jarang bersama-sama dengan Yesus, tetapi justru yang setia dan bersama-sama dengan Yesus mengatakan, mase ma lang na jual minak in saharga 300 dinar, ase na berehon in bani halak na masombuh. Kita bayangkan. Padahal jelas do isobut ijai sebenarnya ada motif tersembunyi di dalam ungkapan ni si Judas Iskariot nongkan ai. Halani ihatahon ijai Judaslah nanti sebagai bendahara mereka, maka dia juga nanti yang akan menjual ataupun mantahihon Yesus. Tapi sebelum ke sana, mari kita lihat alasannya memang cukup logika, cukup masuk akal. Masuk akal do alasanni bani panorang ai. Ase na berehon in bani halak na masombuh. Sepertinya perhatiannya terhadap orang-orang miskin ketika itu sungguh amat besar. Tapi nini Jesus ijai, paturut ma ia, ai ibahen do in sahira hubani ari pananomku. Biarkan dia berbuat itu, karena dia akan melakukan pendahuluan hubani aha na sihol masa bani Jesus. Tindakan yang sungguh-sungguh humbani si Maria sebenarnya mendapat pembenaran dan pembelaan humbani Jesus. Halani aha? Karena dia melakukannya bukan dengan mengharapkan sesuatu. Karena dia melakukannya dengan uhur na borsih dan tulus. Ini sebenarnya yang perlu iparimbagaskon ataupun kita renungkan. Apa yang bisa kita lakukan? Aha na boi ibaen hita? Mari kita melakukannya dengan tulus, dengan bersih hati, tanpa ada motif, tanpa ada hal-hal yang lain na gati mangambati hita menerima nilai yang murni humbani na binahenta ai. Sering age das bani panorang on, ibahen hita sesuatu, tapi gati lang tulus be nilai na binahenta ai, halani adong hal-hal na legan na mangolati ai. Mungkin dengan motif-motif na tanpa kita sengaja, itu sudah menjadi pendorong banta mangkorjahon ataupun mambaen ai. Nah, nini bani teks ni ambilanta on, ihatahon Jesus ma, paturut ma ia, ai ibahen do in sahira hubani ari pananomku. Nah, kemudian ihatahon Jesus, anggo na miskin, lang na lang perduli Jesus bani orang-orang miskin, bani orang-orang kecil ketika itu, tetapi Yesus mengatakan, peluang untuk melakukan seperti itu kepada Yesus lang torus-manorus, lang torus-manorus. Tetapi anggo na miskin nini ijai, torus-manorus do adong i tongah-tongah nima. Ayat 8, Ai tongtong do adong na masombuh i tongah-tongah nima, tapi anggo Ahu seng totap i lambung nima. Bayangkon hita ungkapan ni Yesus ai. Sesungguhnya setiap waktu kepada kita diberikan peluang untuk melakukan yang baik, lang pitah hubani Jesus. Tetapi hubani na i sekitarta pe, lingkungan kita yang membutuhkan perhatian pakon tindakan nyata humbani halak na porsaya in. Ai do ase ihatahon ijai, Ahu lang torus i lambung nima. Tapi anggo na miskin dong do. Artini, sadihari pe, sobalikkon ni sadari on misalni, boi do torus ibahen hanima aksi nima, pambahenan nima hubani na miskin, hubani na mamorluhon ai. Tapi anggo hu Bangku, lang boi torus manorus. Halani ai paturut ma, nini nongkan hubani si Judas Iskariot bani teks ni ambilanta on. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta, anggo bani Lukas 7 ayat 38 ai, tangkas do isobut ise do si Maria na imaksud ijai. Nini bani ayat 38 Lukas 7, mariluh-iluh do ia roh hun pudi mandohori nahei ni Jesus, iarbahi ma naheini ai marhitei iluhni, iapusi ma ai marhitei jambulanni, isummah ma anjaha iminaki ma naheini ai marhitei minak na misbou. Na anggo ididah hita ijon, isadari si Maria do ise ia i lobei-lobei ni Tuhan Jesus. Gok ibagas hahurangan, gok ibagas dosa, gok ibagas palanggaron, sehingga tindakanni ai adalah tindakan untuk pataridahkon pertobatan. Tindakanni ai adalah tindakan hataridahan ni paubahkon na dob mubah hauhuranni. Makani ibahenni ma sonai. Na hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, humbani dua tindakan on menjadi pendorong hubanta inang untuk melakukan yang terbaik selagi masih ada waktu. Hidup ini adalah kesempatan. Betul, kesempatan untuk melakukan yang baik, sehingga hidup orang-orang percaya menjadi hidup yang memberikan makna dan menjadi waktu untuk menyaksikan kasih Tuhan yang begitu besar ibagas goluhta on. Banggal tumang do holong ni Tuhan. Halani ai, tindakanta, pambahenanta pe pataridahkon banggal ni holong na dob ijalo hita humbani Tuhan. Aha do na boi lambin mambangkitkon semangat pambahenanta hubani Jesus, tarlobih ma masa-masa tongkin nari, anggo ididah hita mangihutkon kalender gerejawi sasintongni lang piga dokah nari, das ma hita hubani Paskah. Nah, domu hujai, teks ni ambilanta mangkatahon, temanta, Yesus menerima orang berdosa, agar kaum perempuan meyakini bahwa Allah senantiasa berkenan kepada orang-orang berdosa yang bertobat dan menerima persembahannya. Jadi jelas ihatahon, ijalo Jesus ai do haganupan hahuranganta ai, tapi roh ma hita hubani, mamboban, mangondoskon goluhta, marhitei aha na boi ibaen hita, maka Yesus adalah setia untuk menerima, untuk mengampuni segala kekurangan, kelemahan, dan keterbatasan, serta keberdosaan kita. Amin. Martonggo hita. Bapa na i surga, tarima kasih Tuhan Yesus, kalau pada sore hari ini kami masih boleh mendengarkan firman Tuhan yang mengajak kami untuk senantiasa memberikan dan mempersembahkan yang terbaik hu Bamu, halani humbamu do haganupan in ijalo hanami, janah bani norang on, sosok teladan na ididah hanami, pambahenan ni Marta pakon Maria ai menjadi pendorong hubannami untuk kami juga menyatakan kasih kami kepada Allah dengan pambahenan nami, marhiteihon ni na mempersembahkan apa yang kami miliki yang terbaik ibagas goluh nami. Tuhan, holong ma Ham bannami haganupan, mampuhon Ham hanami untuk melakukan yang baik ibagas goluh nami, tarlobih na marpardomuan hubani harosuh ni uhur-Mu, ase boi hanami tongtong gabe inang yang tetap menjadi kesukaan Tuhan, kesukaan keluarga, kesukaan masyarakat, pambahenan nami ilandasi marhiteihon ni holong nami na banggal homa dompak Ham. Tarima kasih Tuhan, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Dob honsi mandoding hita holi doa syafaat na ibobanhon Inang Sintua T.M. Purba, mandoding ma hita humbani lagu Hidup Ini Adalah Kesempatan. Sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Mari kita nyanyikan sekali lagi. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, na isombah hanami ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Roh hanami hu lobei-lobeimu ale Bapa, padaskon tarima kasih nami hu lobeimu, halani idop ni uhurMu na dob marmudu-mudu goluhnami ronsi das bani panorang on. Tarima kasih ma Bapa, bani bot ni ari on ibere Ham panorang bennami marhasadaon, ai ma inang i kuriaMu bani panorang on, bani PA Inang GKPS Padang Bulan. Tarpuji ma Ham Bapa. Malas tumang uhurnami, boi hanami ale Tuhan, mamuji-muji Ham marhitei doding puji-pujiannami, lobih malas uhurnami, ibere Ham panorang bennami manangar hataMu, na ipadas ni juak-juakMu. Tarima kasih ma Bapa, urupi Ham ma hanami, ase lambin tambah pangarusionnami, tarlobih ale Bapa, ase tambah ma gogohnami, na laho mangkorjahon hataMu, ase lambin tarmulia ma Ham ale Tuhan, marhitei goluhnami siganup ari. Bapa, sonai ronsi juak-juakMu, na dob padaskon hataMu bani bot ni ari on, ase Ham ma mamasu-masu pelayananni, tambahi Ham ale Tuhan malas ni uhurni laho padaskon hataMu, sonai homa keluargani, pasu-pasu Ham ma ale Bapa. Tarima kasih ma Tuhan. Bapanami na i surga, roh do hanami ale Tuhan na sihol padaskon tonggo elek-eleknami hu lobeiMu. Iboto hanami pardosa do hanami Tuhan, halani ai parlobei ma ale Tuhan, ampuni Ham ganup salah dosanami, ase talup hanami haganupan ale Tuhan i lobei-lobeiMu. Bapanami na i surga, ipadas hanami do tarima kasihnami, halani domma dear mardalan horja pamasu-masuan ni anak ni kuriaMu, ai ma Samuel Tarihoran bani minggu na salpu. Ganupan in boi dear mardalan halani idop ni uhurMu do. Ibere Ham kesehatan hubani orang tua kedua belah pihak, sonai ganup keluarga, malas tumang uhurnami haganupan. Halani ai iondoskon hanami ma keluarga na baru on hu lobeiMu, ase Ham ma ale Tuhan mangkasomani sidea, ase boi sidea gabe keluarga harosuh ni uhurMu. Pasu-pasu Ham horja ni sidea homa, ase lambin malas uhur ni sidea ale Tuhan mangihutkon Ham. Tarima kasih ma Bapa. Bapanami na i surga, martonggo do hanami homa hubani inang sektor Galilea, na sihol PA sidea bani ari Sabtu on, na ibobanhon ni Bapa Sintua Untung Suseno. Iondoskon hanami ma rencana on hu lobeiMu, ase Ham ma ale Tuhan paingatkon haganupan inang na adong i sektor Galilea, ase lambin marharinggason sidea ale Tuhan, laho pajumpah marhasadaon pakon Ham, ase lambin malas homa uhur ni sidea. Ronsi Bapa Sintua Untung Suseno, bere Ham ale Tuhan semangat tongtong, malas ni uhur, tarlobih kesehatan, laho padaskon hataMu bani tumpuan inang i sektor Galilea, ronsi pengurus sektor sidea, ase Ham tongtong mamasu-masu, ase ganupan pengurus inang sektor Galilea malas uhur ni sidea mangkorjahon pelayanan ni sidea. Tarima kasih ma Bapa. Bapanami na i surga, martonggo do hanami homa hubani rencana ni anak ni kuriaMu, ai ma Wendi Damanik, anak ni Bapa Sintua Tri Rusdin Damanik, na sihol bahenon marpadan marhajabuan pakon Trinita Silalahi, ai ma na sihol adongkonon bani tanggal 27 bulan on, janah sihol bahenon pamasu-masuon bani tanggal 9 bulan 4 na laho ro. Iondoskon hanami ma haganupan rencana on hu lobeiMu, ase Ham ma ale Tuhan marhorja bani rencana on, tarlobih bani orang tua, ai ma tarlobih ale Tuhan Bapa Sintua Tri Rusdin, ase bere Ham kesehatan na sempurna ale Bapa, ase boi ganupan idalankon, iihuti ganupan acara on, mulai humbani acara marpadan das hubani acara pamasu-masuon. Sonai ganupan keluarga ale Tuhan, bere Ham kesehatan, damei janah malas ni uhur, ase ganupan marmalas ni uhur ale Tuhan marhitei horja pamasu-masuon on, ase tambah homa semangat ni sidea mandalani goluh ari-ari. Tarima kasih ma Bapa. Bapa ni surga, panorang on homa martonggo do hanami ale Tuhan, hubani piga-piga anggota ni kuriamu na bani pemulihan kesehatan bani panorang on i rumah. Martonggo do hanami bani Bapa Sintua Jeksiner Damanik, Bapa Pormen Girsang, Inang Nyonya Jainal Haloho, Inang Nyonya Jamurdin Sinaga, age sonai haganupan ale Tuhan, anggota ni kuriamu na lang boi isobut hanami sada persada, na ibagas pemulihan sidea on ale Tuhan. Pasu-pasu Ham ma makanan, minuman ronsi istirahat ni sidea, ase boi manambah gogoh tarlobih kesehatan ni sidea. Ronsi ganupan keluarga na mandampingi ale Tuhan, bere Ham uhur holong na humbamu, ase ibagas holong malas ni uhur sidea, torus ale Tuhan na laho marawat ganupan orang tua nami on. Tarima kasih ma Bapa. Bapa nami na i surga, martonggo do hanami homa bani ganupan lansia na adong i kuriamu on. Tangkas do ididah Ham sonaha ganupan kelemahan nami be ale Tuhan. Halani ai pitah gogoh na humbamu do, mamberehon gogoh na baru bennami, tambah semangat nami. Sonai ronsi ganupan usaha na ihorjahon. Tarlobih ale Tuhan, ai ma vaksinasi ale Tuhan, na dob ihorjahon sebagian, na sihol horjahonon homa ale Tuhan bani ari-ari na laho roh. Iondoskon hanami ma hubamu, ase ganupan na dob ivaksin ale Tuhan, boi ma tambah sehat, ase ganupan hanami na dob dapot vaksin ale Tuhan, tubuh nami boi marespon dengan baik, ase bertumbuh ma antibodi nami haganupan. Sonai ronsi na sihol mandapot vaksinasi bani ari na laho roh, ase tong malas uhur ni sidea, ulang sidea gobir ale Bapa, ase tongtong semangat sidea mandalani haganupan tahap on, ronsi das hubani proses vaksinasi bani paduahalihon holi bani bulan-bulan na roh. Tarima kasih ma Bapa. Bapa nami na i surga, martonggo do homa hanami bani ganupan pengurus inang GKPS Padang Bulan, ija be pe sidea, aha be pe ale Tuhan horja ni sidea, pasu-pasu Ham ma sidea haganupan, lambin malas ma uhur ni sidea mangihutkon Ham, mangkorjahon horja na dob iampeihon Ham hubani ganupan inang na gabe pengurus inang i kuriamu. Malas uhur ni sidea ale Tuhan, manogu-nogu ganupan inang na dong i kuria nami on. Tarima kasih ma Bapa, pasu-pasu Ham homa ganupan keluarga ni sidea, ase boi ganupan sidea mandukung pelayanan ni inang na gabe pengurus inang i kuria on. Tarpuji ma Ham Bapa. Martonggo do hanami homa bani haganupan rencana ale Tuhan ni kuriamu na bani pelayanan, baik partonggoan, baik PA Selasa, baik sekolah minggu, baik ale Tuhan gereja siang pakon sore, sonai ronsi parguru, pasu-pasu Ham ma pelayanan i gereja nami ale Tuhan, age pe sonon ope pelayanan nami, tapi malas uhur nami, tongtong do hanami dapot ale Tuhan hatamu marhitei pelayanan na i gereja nami, ase pasu-pasu Ham ma haganupan majelis ni i kuriamu, ase lambin sada haganupan na laho pamajuhon pelayanan i kuriamu. Tarpuji ma Ham Bapa. On ma tonggo nami Tuhan, na lang sempurna ipadas hanami hu lobeimu, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mandoding ma hita use, doding galangan, sambil padalan hita galanganta, dob honsi mandoding hita, tonggo panutup humbani inang penginjil. ma hita ganupan na dong banta. Ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan. Ai idop ni uhurni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galanganta. Dodingkon hita use bani ayat 2. Tong ingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan. Ai idop ni uhurni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan. Sai ingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. Parsahap na patut in do na gabe galanganta, parlahou na talup sonai mangabak sipujion. Goluh na ondos in do galangan na maharga, dear ma boan hita in bai Tuhan Naibatanta. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Martonggo use hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Bapa paridop ni uhur, Bapa na tongtong layak hubannami, mamberehon haganupan na iporluhon hanami ibagas goluh nami on, gabe adong Tuhan bohal ni pardagingon pakon partonduyon nami. Tarima kasih ma Bapa, tanda ni ucapan syukur nami bani haganupan banggal ni holong-Mu in, ipaondos hanami galangan nami, pori lang pe sadiha on Tuhan, tapi manumpak mamasu-masu ma Ham, gabe galangan nami on, gabe berarti, bernilai, laho membangun kerajaan Allah i tongah-tongah ni dunia on, lewat pangidangion, pelayanan, tarlobih i tongah-tongah program ni inang i GKPS. Porsaya do hanami Tuhan, itodo Ham do hanami inang, untuk mempersembahkan yang terbaik hu Bamu, marhitei aha na boi ibaen hanami. Tapi on ope Tuhan na boi ipaondos hanami, pasu-pasu Ham ma in Bapa, janah elek-elek nami, lambin berkati Ham hanami on haganupan, tambah-tambahkon Ham hubannami rejeki, sehingga semakin sadar hanami Tuhan, hinabanggal ni holong-Mu in do na memelihara goluh nami hari lepas hari. Tarima kasih Tuhan, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Riap ma hita mangkatahon tonggonta, Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Jalo hita pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mangkasomani mamasu-masu hita haganupan. Amin. Horas banta inang, selamat sore, shalom.